Mejuah-juah man bandu kerina anak-anak Tuhan, i ja pe kam kerina ringan bas paksa genduari enda, terkhusus i bas keluarga besar GBKP Runggun Balige. Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta bas wari si sendah enda. Mari dage ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta, sipebulat dage ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kekelengenndu tetap serta nemani kerina kami anak-anakndu, maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu, ajari kami arah kepentarenndu, gelah ngasup kami makeken katandu bagi si ngena atendu saja. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Markus 5 ayat 21 seh 34. Bagenda me kerna kata Dibata. Anak Jairus si diberu bage pe sekalak diberu si ndadap uis Jesus. Lawes ka Jesus ngepari dano e, kenca seh ia i lepar, nterem jelma ngkeleweti ia. Sanga Jesus i tepi dano e denga, reh sekalak pengulu rumah pertoton gelarna Jairus. Sanga idahna Jesus minter isembahna. Mindo ia alu meseksek nina, "Anakku si diberu sakit mekelek. Reh min kam, tamaken tanndu ku babona, gelah ola ia mate, tapi gelah malem min." E maka lawes Jesus ras Jairus, nterem jelma ngikutken ia, janah siasak-asaken ndeheri Jesus. I bas jelma si nterem e, lit sekalak diberu si enggo 12 tahun dekahna meluding rusur. Enggo nterem dokter si nambari ia. Enggo keri pe duitna. Amin bage pe la lit terakapna, tapi reh kelekna lalap. Berita kerna Jesus enggo ibegina. E maka, reh ia ku tengah-tengah jelma si nterem e, idadapna uis Jesus i pudi nari, sebab nina i bas ukurna, "Uisna lah gia kudadap, tentu malem penakitku." Kenca idadapna uis Jesus, minter igejapna, dareh ndai enggo ngadi. Minter ka pe ieteh Jesus, maka lit kuasa ndarat i bas ia nari. E maka itulihkenna kempak jelma si nterem janah nungkun nina, "Ise ndadap uisku?" Erjabap ajar-ajarna, "Ma idahndu kuga teremna jelma si asak-asaken ndeheri kam? Engkai maka isungkunndu ise si njemak uisndu?" Tapi ipepayo Jesus sekelewetna ndarami kalak si enggo ndadapsa ndai, sebab ieteh diberu ndai kai si enggo jadi man bana. E maka mbiar janah nggirgir ia. Idahina Jesus, isembahna terus ku nahena, janah iturikenna kerina kai si enggo jadi. Nina Jesus man bana, "Malem penakitndu, perbahan tek kam man bangku. Mulihlah alu meriah ukur, lanai bo mulihken penakitndu." Si bage me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Malem ate kami jumpa ka kita mulihi i bas kebaktin PJJ-nta bas paksa Minggu tanggal 3 seh 9 Oktober 2021. Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta ras erlajar ka kita tole uga kuasa Tuhan Yesus banci kepeken pepalem kalak si penakiten, bage ka pe si pegeluh kalak si enggo mate jadi nggeluh ka mulihi. Enda luar biasa. Ras erlajar kita bas paksa wari sendah enda bahwa pengharapen bage ka pe kiniteken ku Tuhan Yesus Kristus enda me kepeken si nomor sadana, gelah tuhu-tuhu kinitekenta banci kepeken icidahken arah kita tetap nggitna nembah ku Tuhan Dibata saja arah Anakna Yesus Kristus. Si idah i jenda, lit pengarapen orang tua, e mekap sekalak pengulu rumah pertoton si gelarna Jairus. Kepeken sanga idahna Jesus minter isembahna, janah meseksek ia mindo man Tuhan Yesus. Kai nina? Ngatakenca man Tuhan Yesus, "Anakku si diberu sakit mekelek. Reh min kam, tamaken tanndu ku babona gelah ola ia mate, tapi gelah malem min." Lit pengarapenna, gelah reh min Tuhan Yesus e, guna pepalem anakna si paksana sakit. E maka, singkat cerita, lawes me Jesus ras Jairus, janah nterem jelma pe ngikutken ia, janah siasak-asaken ndeheri Yesus. Banci sibayangken ya, uga jelma si asak-asaken, berdesak-desaken, padat jelma e. Erkiteken kai? Erkiteken orang banyak berbondong-bondong mengikuti Yesus. I bas jelma si nterem e, lit i je kepeken diberu si enggo 12 tahun bleeding rusur. Enggo itambari ku dokter, labo erbahanca reh malemna, tapi reh kelekna lalap. Duitna pe enggo keri. Janah ibegina kerna kerehen Yesus e. Lit kepeken inisiatifna sendiri guna ndahi Tuhan Yesus e. Janah idadapna uis Yesus i pudi nari, sebab nina i bas ukurna, "Uisna lagia kudadap, tentu malem pinakitku." Kai nge si terjadi kenca enggo idadapna uis Yesus? Minter ngadi darehna ndai. Janah Yesus pe minter itehna lit ndarat kuasa i bas ia nari. Janah nungkun ia, "Ise si ndadap uisku?" Bagi teremna jelma, iselah si ndadap uis Yesus e? Tapi enggo iteh diberu e kai si enggo jadi nandangi ia. E maka nggirgir ia, mbiar ia, idahina Tuhan Yesus. Isembahna Tuhan Yesus e terus ku nahena. Janah iturikenna kai si enggo jadi man bana. Kai nina Tuhan Yesus man diberu e? Ikatakenna, "Malem pinakitndu. Perbahan tek kam man bangku. Mulihlah alu meriah ukur. Lanai bo mulihken pinakitndu." Diberu enda nggeluh i bas pengharapen ras kiniteken man Tuhan Yesus. Mujijat terjadi. Tuhan Yesus si erkuasa pepalem kalak si penakitan si enggo 12 tahun bleeding rusur. Enda enggo ngadi pinakitna ndai. Luar biasa. Kuasa Tuhan Yesus nandangi kalak si erkiniteken bagi diberu enda ndai. Banci sibayangken kita, 12 tahun i bas ngadapi pinakit bleeding rusur, enda labo waktu si singkat, tapi waktu si cukup panjang. Terkhusus kita saja diberu, sentabi, adi setiap datang bulanta setiap bulan, lebih kurang sada minggu kita pe nahankenca. E pe enggo megati banci saja mesui siakap. Enda diberu e 12 tahun megenggeng ia ngalaken pinakitna. Kepeken, kalak Jahudi menganggap kaum diberu e sebagai masyarakat kelas dua. Dikucilkan, orang yang dianggap najis, rendah, tapi kehadiran Tuhan Yesus membawa perubahan si luar biasa, bahwa diberu e tuhu-tuhu ihamati Tuhan Yesus. Bahkan i bas waktu ia sakit pe, arah kiniteken diberu e, ibereken Tuhan Yesus kesembuhan mujijat si luar biasa erkiteken kiniteken diberu e man Tuhan Yesus. Adi siterusken kita ngogesa, kepeken lit info. Ada orang yang mengabari kepada Jairus bahwa Tuhan Yesus e ola mencesusahi reh ke rumah si Jairus, erkiteken anakna ndai enggo mate. Tapi si enda la jadi soal man Tuhan Yesus. Justru Tuhan Yesus petetap ukur si Jairus. Ngatakenca gelah ola mbiar, tapi tek saja. Singkat cerita, Tuhan Yesus pe erbahan mujijat. Anakna ndai nggeluh, keke anakna ndai. Ngidah si e kepeken sengget kalak kerina. Si ndai itawaina Tuhan Yesus, kenca ikataken Tuhan Yesus, anak e labo mate, tapi tunduh nge ia. Janah ibuktiken Tuhan Yesus bahwa Ia me Anak Dibata si erkuasa, si banci pegeluh kalak si enggo mate jadi nggeluh ka mulihi. Pernah nge kita itawai kalak? I bas erti tawana e ngejek man banta. I bas ateta erbahan si mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata. E maka arah kinitekenta, arah kita erpengendes man Tuhan Dibata, buktikenlah bahwa kita mampu ngelakoken perbahanen si mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Dibata kepeken si pengasup kita. Adi nggit kita tetap erpengendes ku Tuhan Dibata saja, i bas kita erbahan si mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Temanta ngatakenca bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Dibata erdolat nandangi mara. Ertina, Tuhan Dibata punya kuasa nandangi kehidupan kita. Pengharapan kita, sedekah kita tading i bas doni enda sehat-sehat, mejuah-juah kita. la kurang sada kai pe ras dame Kristus e engkuasai pusuh perukurenta. La kita nggit sakit sada pe i bas doni enda. Janah dikune terjadi sakit pinakit i bas kegeluhenta, i bas kegeluhen anggota jabunta, kai nge si harus ilakuken kita? Erpengendes nge kita bagi sekalak diberu ndai si enggo peluding rusur 12 tahun, ras Jairus ndai si anakna sakit mekelek? Erpengendes nge kita ku Tuhan Dibata, ntah sidarami nge kuasa-kuasa si deban, si erbahansa remalemna ateta bage, si erbahansa gelana ersehatna kita usur? Tapi kepeken ate Dibata pe mpersingeti kita i bas katana bas wari enda. Ternyata Dibata nge si erkuasa nandangi kegeluhenta kerinana, termasuk pe detik enda sakit pinakit si nihadapi kita, masalah-masalah si nihadapi kita pe bas paksa genduari enda. Arah kinitekenta, pengharapenta ku Tuhan Dibata, marilah sicidahken usur e ku Tuhan Dibata arah AnakNa Yesus Kristus. Tek kita, kita meyakinkan diri kita, pasti kita sehat. Pasti Tuhan Dibata nampati kegeluhenta. Kai pe masalah-masalah si nihadapi kita bas paksa genduari enda, kuncina e me kap, dahilah Tuhan Yesus, maka malem ateta. Ia me ingan nuri-nuri, ingan cicio, kai pe masalah-masalah si lit i bas pusuhta si genduari enda ihadapi kita. Ola mela, tapi marilah reh kita ku Tuhanta Yesus Kristus, Dibata si erkuasa nandangi kegeluhenta. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. KataNdu enggo ibegiken kami, Kam kap Dibata si masu-masusa. Terpuji, termulia gelarNdu, Bapa. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur melala, Tuhan Dibata si masu-masu kegeluhenta, tetap semangat selalu.